Nyob zoo no ib tsoom kwv tij phooj ywg no yog tam sim no ces kuv kuj tuaj txog lawv lub teb chaws tias teb chaws Nas Lub no yog. Tam sim no peb ho yuav mus noj puv luj ua si thiab na. Thov caw nej los nrog koom nrog peb sib mus ua si thiab mus nrhiav puv luj thiab noj tsawb thiab noj puv luj na. Tuaj txog tim no ces txoj kev tias yuav caij cov tsheb no mas mus tau, peb yuav tsheb tias laim nram tsev tas na. Ob peb hnub no ces lub suab kuj hais tias txhawv txhawv li thiab tiam sis nyiam ua si lawm ces kav liam xwb. Cia nej nrog peb mus noj puv luj na. Toj roob hauv pes tseem puv luj xwb na. Nyob rau lub teb chaws no mus ntawm twg los kuj yog tseem puv luj xwb. Ntawm no kuj muaj ib lub tshav zeb nyob rau ntawm no thiab. Nyob rau sab tim hauv cov tsis yog nej pom no yog tam sim no ces tim hauv no ces yog kuj tias yog teb chaws Suav lawm thiab. Tuaj txog thaj teb no lawm na. Xyov puas tshuav txiv rau peb noj thiab tiam sis tuaj ua si lom zem xwb. Ua tshuav nplooj nyam, noj nplooj tsis noj kaab no, ua huam noj kaab twb tsis muaj nplooj hab lawm. Cov kwv tij phooj ywg nrog peb tuaj thiab. Tus no kuj yog ib tug npawg uas nrog kuv ua ke kuj lom zem tshaj plaws thiab. Ua txug no yog peb nyob twg lawm, peb nyob pem saum qaum tsev nyag. Tsis li tsis tuaj los yuav tsis paub ne. Caij mus caij lug nyob pem saum qaum tsev yog. Sab lub roob sab tim no ces yog teb chaws Suav na. Mus rau ntawm no sab tim no los kuj yog teb chaws Suav thiab. Ntau pem no tib si yog teb chaws Suav na, peb teb chaws Nyab Laj ces nyob rau sab no. Peb mus thab pob rwg kawm pob noj mas. Ntawm no kuj yog ob tug kwv uas kuv nyuam qhuav paub thiab. Hais tias mus hais tias mus hu Nam Pab. Hais kuj mus dua los. Tab sis ntawd kuj tuaj nyob tim no nyob tau li los hais tias twb paub tab yog tsis li tsis tuaj nyag. Ntawm no ces kuj hais tias tsis tshuav txiv, tshuav cov me me xwb ces peb kuj rov mus nrhiav dua pem thaj no thiab. Teb chaws no ces tseem ntev lawm kuj tsis tuaj na. Tseg tau li os peb plaub lub xyoo thiab tsis tuaj txog tim no lawm. No lub tshav zeb kuj loj kawg li na. Tam sim no ces peb kuj tuaj txog rau ntawm thaj no thiab. Tab tom mus nrhiav noj na, cov loj loj ces lawv kuj muaj dej tas thiab, peb mus nrhiav cov me me xwb. Cov loj ces lawv muab dej muag tas na. Ob peb xyoos no los puab yuav tseem yuav los coj mi ib huam no, ntshab tau nram los tau. Thaum ntxub puab tshau kib xwm nyam hom no puab lig xwm. Mus tua ntau los puab yam xawb taag taag las tsis hab lam tshuab. Ntsuab ntsuab ne yog tej qauj cas kom. Thaum tuaj concert tib tshawv na tim na nab tsho khuam tib tseem ua tau. Los Tseeb hab yuav paj tw nyob puag tom na. Kab qaub. Qaub tsiab na hum nkaus nyam na. Tam no sam sim no ces yuav los sim seb qaub tsis qaub na, vim tias tshuav cov me me xwb. Tus npawg tab tom tseem chais lub no rau peb noj na. Thaum ntxub tua nom nkaus nrwg yam hov tua nom txhua rag chais thiab tib mam mas chais chais yam tib tsis loj nom. Puas qab thiab yawg? Siv kaus thiab yog? Kuj qab tshaj plaws thiab, tiam sis muaj me ntsis qaub qaub xwb. Tuaj camera kuj mus tso xwb thiab. Xwb veej. Ntxhais no me tam sim zoo na. Ua cas no txog ntxub peb no na. Txog ntxub nkaus nrwg no na. Tsuas rag chais thiab xyuam xim tsis tau no. No me txwv ho mus pub lug no. Hais no tsis no tsis muaj me tib tsis muaj no puas tsawg hab los mas. Nqe qev lawm ib huam cheeb. No yog no lub puab nyom. Tias kiag tau yog phaj ntau ntau saum nram kiag twb laj hab. Haib kawg muaj ib tug tas tas tau tuaj. Ua ntshai theej tshua ntau lus ntau saum nram kiag tsis yuav los khiav quab mim pem saum no tau pob los. Tsis xav li chais ua ntsis quaj tag no. Peb ob tug peb yws nyuj peb nyob pem noj peb tus noj lawm 20 lub 50 lub. Ua ntxim qaug pub lug lawm, nplaig ntxhab taag mas yog. Noj lub taag xyab noj lub thaj yog. Ob tug tsi ntim mov ho tes tav su tsi tshaib plab tsi txhaum mus tshai puv luj noj, tso quav tawm puv luj xwb. Txuas kib txuas kib ntxi ntxi mus pem xaab suab mas xaab a, ntxi mus pem ngab npas tag tag su ua. Keb yog, ua npaj dum peb too taag no na. Pem zos cub. Muaj tes zaj peb mus ntaus puab pem ngab npas puab tso peb roj tsi li hub da lag puab no hauv ci. Los puab tsia tsheb puab hais tsi tau yus mas puab tsi lawv xa li tsheb puab lawv puab lug mus tu nyam puab tas. Tej tus tib tus tib mus ntej ntu, yus dhab me kib dhab tsi yeej puab roj los tsi nyob tim hub ka na npab kub ncuab los hab los yog ka. Mus ntxuav ntawm nyuag tsib no tsi muaj txaj mas tsi yuav txaj mas. Tsi tau ntau na. Plaub tsib tsob xya yim tsob tsi heev mus ib leeg ces noj ob tug mas noj mus tsawg tug. Lawv tseem paub tas teb chaws ko ne mas tsim txaj no, ib muaj ntau ces tsi tsim txaj no na nqaij xa. Dab tsi twb yog ib yam no. Thim tswv hom na yog tuaj yig muag yam me koj muag 10 vas puab twb yuav, tab yog 10 yig muag me koj muag 1 vas puab tsi yuav los mas. Hais tias me muag lam pab sau mas tsuas kuj yog lam luam ne yog ua tawm txaj li tim peb zoo ua los mas. Yim tau nqi. Kuv tias tsi los ob lub no, kuv noj ob lub nraj yam. Muaj qaub cas. Ces thaum tej yog ntxaug pas tsi na pum muaj tias thaum nyob nplooj teem dab los. Mas thaum yus mus thaj puab tsi yuj yog ntu. Tej zoo nyob mus zov sab huv mus tod no zoo. Nuj qas, puab yuav tseem yuav rau lig nyob tau ntau ne. Twb tshaj nab le. Tsis paub hau. Peb plav muag tua lawm me huam no koj mus xwb tsi muaj ib lub ob lig no. Has muag tib muag cov tib tsi tau ntau lig me no yog lawm. Yog kwv tes nyi lawm. Tom peb cov twb tsi muaj tsi ntau lig. Ua tsaug ntxiv thiab tshuab tib mib mib no yog nej tshuab tsam tig li kawg na, yog nej tshuab tag mis. Tsi muaj na. Tsi muaj, yog dej hub tau los. Tab mas ntshai yog tshuab yog ces caws plab plab. Tus na nkhaus ib sab lawm koj na mos. Hais zam puab yog puab yog dej puab nyam dej tas puab muaj dej ntsaws nruab nrab mus tib los puab thiaj dej ne xij kaj tshuab yus no yog plab plab. Ua ntsis hu tim tom nas tais tom nas tais koj tshuab tham sau qaum tsib li kaj cog ni. Ib zaug kuv tom tau kuv hais mus, yus tsis hais zoo mus tis zam kuv cov pem rooj, cov puab tsis tag thiab khaws thiab xyeem pub nag li. Ob peb xyoos yog muaj muag tuag na ua cas, muaj muag tuag lawm ua cas los pab thiab yawm ceeb lawm me nyob tau niam ua cas thiab tsis hu lawm. Thaum ntxub me yog huaj tij kev koj sawm nkawd tij kev tij yog muab dej tau laim noj qaj li mas tuaj kheev tsis tau tsis kev mus tib tsev loj txaj yog li tsis tsis. Peb tsis yuav tshuab qab kawg xwb, pob txaj qus yuav mus tsis lub hom dub lug lug ho. Ib yav tom ntau sab nres tid, ib kib tshaj me hluas, ib kiag peb tsis tau cov kib, ib kiag rau vam rau vam me peb tsis txawj kawg li xwb no npa tas peb. Peb tsis tiam, peb tsis tiam cov cog tag haib cog peb tsis, lub yuav peb cuaj, peb tsis kuj tsis tshaj kawg xwb kuj los peb puas. Xyoo ua tuam tim nquas haj vab vab, haib moom tag hais tiab ntawd hais pas tsaag haj tis loj tas. Ib tsoom, thaum tuam thaj pob kws tuaj tseg pem ib leeg haib loj 34 seeb yam tas twb npas tsaag tas nom nyog thiab poj nyuag. Tab sis me nyuam poj si yam tshaav yam kwb no kwb ti ntiv yog yam me ko tib xeb txij kwb lug do no. Tam ncig tas kuv su xya zam kuv los ntaus saum rooj, ntaus saum rooj peb. Tab yog kwb huv yog kwb tseem nyab na yog. Peb mus lub rooj ntsab ua lub sab tag zug nram ua. Pom pab hais mus qab peb, peb mus ntej, zam peb mus tsis muaj kiv los. Lub mas lam, lub mas lam nyob pem pem na es. Cov kuv ntoo xwb mas, cov kuv ntoo tom nrau mas. Ntawm loj tsoob do do nrau. Peb tawm, peb tau ntsis tsoob, peb tau ntsis tsoob kub tshoj li. Lub tsoob ntsaj ntsaj. Peb mus lub ntsis tsoob kub tshoj li. Muaj tej zag yus sub 10, lwm tod lwm yus sub 12 sag. Yog zam peb mus yog lwm thoj tsis qaug qaug na peb lwm txuj ntxub na lwm thoj neb qaug peb yeej tag. Peb mus thawj zag peb yuav rau yuav vam ua tsis khaws, puab khaws tsis tsaug peb xwb. Es los vwm peb tas peb lam mus txug tod peb lam ua ib tsob lus no. Noj txaij no me mob tawv them. Yuav mob laug yuav npauj yuav mob laug. Kuv taab tshwm kuv yuav tshoom cov pub lug cov tsawg no tshwm taab hab los. Ub sab no tshwm los sab dua sab tod los hauv na. Ces kuv nim tas hauv na yog kuv rws me kuv tsis tes rws los. Ces kuv nim mas ve nyas nkim xyu lawm. Los vaj ntsa tau yus tsis tau hab kas tsis pub luaj. Yog rws me tsis tau tab sis me ntsaum mas yus tsis xyab nkaus, yus tsis xyab nkaus tim sib cuaj ka ne. Hauv ne yog kuv tuaj rws ne me rws nyog 60 ti ka mas thaj moog puab tau ntau yus kuab lawm. Thaum kuv tuaj tsu li haib daws mas muaj ka, yog luam ka peb kwv paj kws dab kuav peb tau hau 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 thiab thaum dab kuav ntub ntag na. Dab kuav peb tau hau hau thiab qaug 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 tas dab kuav tas mog paj kws tuaj no los no tes kuv thiaj tseem mog kwv tsub hau hau ntsis tsub. Tsam moog lawm no kuv thaj poj tsu los ob tsob kuv nto fwm lus xeeb zoo ciab tsu ua ntaib ntxuaj ntxog. Tab me yog los paab suab ib sau me sab tim los paab seej txawj cib npeej nab loj los mas. Peb sab me tsis txawj tab me los paab suab thaum twg muaj nab loj haus mas. Has nab loj yog txawj cov kuv tij haus ntau, cov tij tsuv sab lawm. Ob tug ib naj nqa mas tij zov mas xav mas. Tseem yog xav daim txaj ne, tsis nws twb ua los tus no. Peb kwv ib tsheb tas peb tas tsob mas ntshav has tas peb tas tsob lus pem na tsob kwv tau tsheb ib tsheb ha. Puab tseem quag peb tsob ntshav has peb tas tsis has lawm nyob kev mas na tsheb tsis has los lawm, ua neeg tsis has los mej ib hom tsis taus no. Zoo si tes koj saib, tsheb puab peb ntshav has tas peb na tsob lus pem na kwv tsob kwv tau tsheb puab tas. Yus num los puab tuaj tsam ces nyam nyam ne tab yus mus tuaj nto fws lug. Ua mus tij tsuv sab rau yab kwv, yab kwv tseem los su haum yeej. Koj nyob sau koj tuaj los puab tuaj koj yuav muaj los mas koj tsis muaj lawm ces phim los mas. Yog ob tug tsis txais puab laim los tej ob tug nqa tes muaj dua. Has ntau mus thov puab tuaj tuaj mas xyaj tsawg kuj zeem laub tas ntu yog sab lug. Tiaj tsis los tuaj ib mas tuaj ib tsheb nyuag kuj tus npawg ib tsheb vim kuj hu nyob nrug moom lawm muab tas yog me faib ka khwb ntsis hab tsis me hu ka tuaj ka zub kuj nyuag me tsis tsheej no. Kuj nyuag yawg los mas kuj nyuag ib tsheb yawg kuj tuaj ib tsheb yawg tuaj ib tsheb yawg tuaj ib tsheb tas kuj tas tuaj ib tsheb. Ho kawg thaj kawg hov na nyaj rwg puab tom kawg huab caag kawg. Peb tuaj mas yawg hu teem peb moog tod peb tuaj mas. tij me tseem yog peb npauj vaj me tij ntoo haj kuam haj tooj tsis zoo tij los kuam na. Kuam na poj kwv laim kwv laim. Los poj nug lus poj tsis nug lus me yus qab tsu sab dua ob tug nqa na nqa tso hob tau. Coj dua nqa twb saj tes coj dua nqa nplaum li nplaum ho. Cov kuam mas. Dua nqa lub sij hawm npauj dua nqa rau pog nram qab ntev. Yog thaj ntxiv a. Ua yog thaj ntxiv yog nej li ne. Koj puag li ua koj nqa lawv tag. Ub yawm txwb mus yawm txwb thaj poj kwv doog yawm txwb nyag cib yam cib yam doog los ne. Coj doog nrov. Ua luaj hais ne no thaum maiv lug ne, sau ntawm tsheb tej me tsov tsis xav xav qhov.